Azul, ansuf yes-wen, wansuf yes-went ɣer tewriqt-agi beddemma ara d-yawin ɣef tilɣuɣa n l'interrégion Centre-Est, anda tarbaɛt Buqbu, l'Olympique Buqbu i d-yufraren aseggas-akini, texdem match nul, malheureusement, ass-akini, wass n ttlata, 3 yennayer 2023, nettat zdat terbaɛt i tt-id-yettabaɛen deffir, neɣ le dauphin, la JS Ǧiǧel. Malheureusement, texdem match nul, lweqt ideg i tesɛa tagnit anda tezmer ad taẓ ar zdat, ad taẓ mliḥ ar zdat. Malheureusement, tefrin-itt, tewwi kan yiwet n tneqqiḍt, tebḍa tineqqiḍin gar-as akked la JS Ǧiǧel, lweqt ideg Busɛada teprofiti, terbeḥ timlilit-ines, teqqel d nettat, d tarbaɛt n Busɛada i yeqqlen nettat i d le dauphin, akken qqaren, lmeɛna-s d tis snat. Ad nwali takit les résultats n wass-akini, ma tebɣam, d ass wis 13, tilɣuɣa n l'interrégion Centre-Est, akka d-tettwalim dakini, donc, Rrɣaya akked Busɛada, Busɛada terbeḥ berra n unnar-is, yiwen yiswi ɣer ulac. Bgayet akked Berhun xedment yiwen yiswi ɣer wayeḍ. L'Olympique Buqbu akked Ǧiǧel xedment ulac ar ulac. Muludya n Barika akked Muludya n Bwira xedment sin ɣer sin. Ula d Ǧellal, ɣreɣ-t-id s taɛrabt, axaṭer s trumit ur d-yeffiɣ ara dihina. Donc, ur tent-nessin ara mliḥ trebbuyaɛ-akini. Donc, Muludya n Barika sin yiswiyen, Muludya n Bwira sin, Cabab Ula d Ǧellal sin, Muludya n Bgayet i irebḥen Aqbu tikkelt iɛeddan, ass n 31 décembre iɛeddan, dihina di Bgayet, texṣer ass-akini sin yiswiyen ɣer ulac zdat n Cabab Ula d Ǧellal. Lwifaq Lmessila i ixedmen match nul nettat akked Amal Barika, Al Burj Buɛrariǧ neɣ le Kaba Burj Buɛrariǧ, melmi kan tetturar deg uḥric amenzu, terbeḥ yiwen yiswi ɣer ulac zdat l'USMS Sṭif. L'USMS Sṭif diɣenni tettwassen zik, tettaweḍ-d, tewweḍ armi d la division principale. Donc, twalam ar wanda teqqel. Ittiḥad Lexḍariya akked Cabiba Bumerdas. Donc, Ittiḥad Lexḍariya terbeḥ sin yiswiyen ɣer yiwen zdat n Cabiba n Bumerdas. Voilà, donc, ulac ar ulac gar l'Olympique Buqbu akked la JS Ǧiǧel. Malheureusement, donc, c'est une occasion ratée. Aṭas n yimsebɣiyen i d-yewwin awal ɣef wayakini, nnan-ak c'est un passage à vide, kul yiwen amek i t-yefhem. Balak d ɛeggu diɣenni, acḥal n trebbuyaɛ terbeḥ tin ɣer tin, armi d timlilit iɛeddan akked Muludya n Bgayet, donc le MOB, anda texṣer-d yiwen yiswi ɣer ulac, d yiwet n temlilit d tamezwarut i texṣer di tilɣuɣa useggas-akini. Tura le classement mazal-it, Aqbu mazal-iten d imezwura s 28 tneqqiḍin, akka d-tettwalim dakini, 28 tneqqiḍin, tettabaɛ-itt-id Busɛada s 26 tneqqiḍin, umbeɛd d Ǧiǧel s 25 tneqqiḍin, Berhum yebdan i d-ssufɣen tuccarin-is aseggas-akini, 23 tneqqiḍin, Lexḍariya diɣen 20 tneqqiḍin, ṣubb ar d akessar Barika, donc snat trebbuyaɛ n Barika, anta deg yiwet 19 tneqqiḍin, tayeḍ 18 tneqqiḍin, d wamek ara d-naf JSM Bǧaya ɣer wanda tessaweḍ lḥala, 17 tnuqqiḍin, le MB Bouira, 17 tnuqqiḍin, Bumerdas, 16 tnuqqiḍin, Wlad Jellal, 15 tnuqqiḍin, l'USM Sétif, 13 tnuqqiḍin, Lemsila, 12 tnuqqiḍin, le MOB Bǧaya, muqlet anda teṣbeḥ le MOB, 11 tnuqqiḍin kan, 13 temliliyin, 11 tnuqqiḍin, tṣubb mliḥ, Rɣaya, 9 tnuqqiḍin, Burǧ Buɛrariǧ, 9 tnuqqiḍin. Twalam le CABA anda teṣbeḥ, vraiment, c'est une catastrophe yeḍran i terbaɛt n Burǧ Buɛrariǧ, i yellan niqal teǧhed mliḥ, tetturar dakini, texdem match nul dakini, necfa-yas zdat n la JSK, dakini, d ayen i yessewhamen, amek i ttruḥunt trebbuyaɛ mi ara tṣubb, wakini, yeɛni, yiwen ilaq ad t-ixẓer mliḥ, ad t-yefhem mliḥ, ticki tarbaɛt ara tṣubb ar d akessar, am win yegraben taseksart, ruḥ qerreɛ-it-id, ma ur d-yufi ara deg wacu ara d-yeṭṭef, ad ikemmel ar d akessar. Takini, c'est un message i wid yekkaten bac ad sɣelden tarbaɛt n la JSK, ad tt-rren ad tṣubb ar d akessar. Voilà, d waki kan i bɣiɣ ad awen-t-id-awiɣ, yezmer lḥal ad d-nuɣal ɣef wayakini, ad d-nuɣal ad d-nawi ɣef Uqbu, ad yili yid-neɣ surtout Meḥmud, Meḥmud di Lkanada, mi yettabaɛ tarbaɛt la région-ines n Uqbu, Meḥmud di Montréal, mi yettabaɛ akk d acu i yeḍran, i iḍerrun dihna deg Uqbu, ad d-yehder yid-neɣ, ad ɣ-id-yawi, u même temps, imi ahat ad d-yili wabɛaḍ n Uqbu ara ɣ-id-yessiwlen, ad ɣ-id-yini l'ambiance, nwala l'ambiance d lɛali-s, nwala les images i d-yeffɣen, yeqwa lɣaci, aṭas yeččur le stade, llan wid yeqqimen berra n unnar, voilà. Donc, quand même, ad as-nini i l'Olympique n Uqbu, mazal lxir ar zdat, 13e journée kan, mazal ar zdat, neḍmeɛ ad taẓ encore plus ɣer zdat. Voilà. Ihi, ad wen-iniɣ ar timlilit ɣef 9 d asawen, ma ḥaca ma yeḍra-yaɣ-id quelque chose, un empêchement neɣ ad nuɣal ad d-nawit ɣef la JSK ar wanda tessaweḍ, ad d-nawit diɣenni ɣef temlilit akkin n Uqbu, ad nuɣal fell-as, ad yilin imahat wid ara ɣ-d-ihedṛen ɣef terbaɛt n Uqbu. Tanemmirt-nwen, ar tufat.